Happy birthday to you. Happy anniversary, Dara Baswi. Sabagari chwng soda solai bai. Ani kwkwi bai. Sabun thupi mo. Light on kor. Khai ma song kai ready wng lai nai naising laijak. Jotono no sari kaham, haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog o. Ke tabuk hwnkhe to ang ready wngjak, norok nukho nano ready wngjak, hwnkhe tini hwnkhe Darani bwsajwkni birthday, hwnkhe tabuk chwng thanglainani bagwi ready wngwi tongo. Ang khe to almost ready wngwi paikha, kurti no kanwi thangsinai hinwi nai, hwnkhe khwnai rok to khaljakya kho, dress simi kanna kha ta, hwnkhe amo bagwino nokno tang sajak wngkha. Miya bo wngkha tamo sanai, miya shopping rok khaimani ta, abo birthday o thangna bagwino khaimani. Hwnkhe tabuk hwnkhe birthday o thanglainai, hwnkhe ta ready wngwi tongo. Hwnkhe nok naitongnani vlog no paisa jora nongo tini ani family rok bai. Ani phunuk ani ta je phunuk mansak phunuknai tini to birthday rogo hwnkhe simi je amtwi function rogo hwnkhe simi se chwng relatives rok malai lai hwnkhe ba tini nok no ang phunuk ano norok vlog no paisa jora naitongdi. Hwnkhe ta ready wngsikna. Khai ma song kai ready wng lai nai naising laijak. Ang khai ready wngwi tongkho. Ma song bo mane chwng bai baksa no yang town twi thangsiman hinwi nai phailaikha ta. Hwnkhe borok miya haikha miya sarigono phaiwi tabuk tini hwnkhe thangnani ta birthday o. Hwnkhe oroni ani bwkrajwk khe twlangna hwnmani no bini dogano samung pai ang khe thaliya hinwi hino bo. Simi thanglaisinai next time rogo thanglaisimani ta. Hwnkhe mono ta chwng khai to thanglainai. Ko yang khai mister ready wngwi tongo. Naigina bo bo waisa phano thangya ko ani mane ayang ani relatives mane ani cousin sister brother song bai kebo phano malai kho da dara bai song rok bai face to face komo hai khe aswk get together khailaijakya kho ta waisa phano. Hinkhe tini hinkhe bono malai rinai yong song bo twi hai twi hai hinkhe ba twla hansina hinwi. Hinkhe ready wng tongo. Hinkhe bo se wngko formal kannai wngkha bai ko ang bo wngko kurti rok kankha ta. Da khe ready wng tongo. Wngko. Aini moila wng sukamo. Bo khairsi de. Tabuk hinkhe chwng nongkhor laikha, Uber nawi se ma thanglaisio. Tini no phiroknani hinwi ta hinkhe wngko tamo sanai. Scooty rok twlang lailiya, chwng khorok bwrwi bwla, hwnkhe am bagwi Uber nawi no thanglaikha ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe to sogwi kha eko nok naitongni vlog no paisok jora. Sok pai laijak tabuk khai. Mamung sukha se. Uber bai se ma hai laisio. Hwnkhe yang goli o khai to daliya. Ing him thalaisinai ta. Sok pai laijak yang jat wngko Holy Cross College ni opposite goli. Sok pai laijak ta khai. Nana. Ha? Bye. Tabuk hwnkhe twi ko sok pai lainai, achuk lai kok rok salai tonglaio. Hinkhe nokno ang je phunuk mansa phunuknai, chwng se puila sogwi sigo. Tamo sanai chini relatives rok tai baki rok phaibai kota paran bo rok khai to sarigo horo se phaibai ano. Hinkhe chwng hai kisa dakti no sal tong sini no phaikha. Hinkhe tabuk teibo yong song rok, kwkwi song rok mane phaibai kota jotono phai tongbai pho. Hinkhe tabuk hinkhe eko ang koni bagwi birthday girl ni bagwi wngko paitwi phaimani, dress paitwi phaimani, bono chumrwi nainani hinwi nai tongma ta. Puila phuru khe laijak tonglai tiro ta, laijagwi tongkha ta cherai ba. Wngko puila puila phuru khe to laijakya de ba, hinkhe ulo khe kas kakliya kwthalai thalaikha ta. Khe tabuk hinkhe amo no eko wngko bono chumrwi nainani hinwi nai tongmani. Khe yang eko bobo bamno nai tiro ri rwi nai. Hinkhe kwthai ang kongha puila phuru hinkhe ulo khe kakna se nailiya phaina phuru khai. Do babam khaijak gari. Hamjak ya ko laijak kwthawan teha tongkhai. Abono. Sabo. Sabo video o. Kekhe camera. Hamna sabo. Light on kor. Opposite light wngkha tang yang ni. Yang bel lagi na haila se. Habai bamjak kha. Tom tom der na. Oh, ri do. Oh, ri do, ri karo da. Yang thang ya. Birthday o sok paijak, birthday o. Guri naigana kisa. Thas phaibiya kuchung se swkang sok paisio. Ayang tebo kwgwi song rok phai tongbaio. Ta ang hai guri tong nokhla o srapsa. Ih, ang khai bamjagwi tongkha. Puila phur khe kwthai liya, ta khai kwthaka. Ko yang khai mai rok charjaknai. Amswk to kotor hai tong kuya. Ko je wngmani ta jati gosti rok simi thumui parani koyekjon hwn te haino ta. Ko yang o chair rok si rwbaiya ko. Mui maising. Sok bai balok kha. Habai bamjak khe. Dadu. Dadu bai de bamjak. Sab tini pani juta kata. Sabon juta bo? Nini i kachi orton di chakano. Orton di. Sabon juta bo ninda. Habni. Iko. Ba. Sumlaigena. Sumlaigena birthday dress. Tongare, tongare. Sabon thupi mo. Ha, ya. Birthday girl ni thupi. Hi yang na hala. Pa, oi. Do thumgari, thumgala. Thumgari baba, thumgari. Thola pipin thup phunugari baba. Do hari bungo photo kaisa bulaigena. Bunya. Ya na, chana. Bugari. Pa. Oi. Pi, pi hinlo do? Pi hinlo do sana? Pi baba, hale yang. I yang na hagiri, yang hagiri. I yang sina hadi, yang na hadi sabu mu. Yang sabu. Pa, birthday girl sajuk tongo. Birthday girl ready wng tongo. O tini princess wngjak. Princess da nwng princess. Tam phiya kolok ya sitrang thokjabo. Ah, nahala, nahala ya. Sitrang sakale. I yango te kisa yango thepari sidi. Eh, habo. Habo bo. Habo bo. Hai hinla do. Hadak. Eh, hai do, hai hindi. Hai hindi. Hai hindi do yang se. Eh. Pa, birthday girl. Do taisa hai hinla. Pa, eh, khadi. Khala, taisa. Pa. Pa, chana. Mo bwskango bo pura kolok hwnkhe naithok um ta, tei bo. Haiya, amo kon bagwi se kolok, kolok mo. Ungkuluk kolok jat simo. Pa, yang kha naithok kai tongkha. Amon chalak lai, amon bangwi. Gar chuk lungna turti. Tabuk hwnkhe wngkha decoration rok swlamlai tonglaimani, balloon rok sublai akolaiwi. Hinkhe vlog rok bo khaisimani aswk kaham khe bo je video khlai narwkmani hinkhe kisa misa khaikha. Wngkha ta khaito borok phaibaikha, kwkhwi song rok jotono phaibaikha ta je chini relatives rok. Abo se ang kaisa kaisa khe kaham khlaiwi vlog se khlaijakliya. Hinkhe tabuk khaito chwng eko bachwi bai omo khai tonglaio, omo khaito eko birthday girl ni buma ta bachwi. Hinkhe tabuk khe chwng eko yango no o jaga o no wngkha tamo sanai birthday cake ranani bagwi wngkha decoration swlamwi tonglaimani ta. Hinkhe balloon rok wngkha to ang kwkhwi songno no subrwbaikha, chwla rokno subrwikha balloon hinkhe belai sumnani lengo hinwi. Hinkhe eko tabuk wngkha to balloon rok khachi paibaikha, hinkhe tabuk wngkha yang eko teibo kwbangma balloon kwbangma tongkho supjak ta, hinkhe aswk wngkha liya, omo hai kheno kisa simple khaino rwlaikha. Hinkhe aphuru to kok sawi vlog khlaijakliya. Hinkhe tabuk hinkhe birthday girl ni bini buma mane bachwi ta wngkha cake raphuru kanrwnani hinwi o taisingni dress puila phuru phunukmani abono paimani. Hinkhe abono no chumri sidi hinwi nai cake rana phuru mane i cake rana phuru chumrana hinwi paima bam bai chumri rasidi hinwi nai chumrana hinwi naitulaima ta. Hinkhe tabuk hinkhe kwkhwi songwi nokno malai rwano. Bai sabai gari chwng soda solai bai. Ani kwkwi bai. Chwng bo belai soljak bai. Norok kisa comment khai sadi chwng soda solalai. Buisungno agi twin mang hwno. Twin da hwnwi chwng hwnda. Bajma sana to. Tamo sosina yong, tamo wngkha. O gate bwskango sokhe. Hai ma aron kabjak. Bai songman marang laikha. Dik dik nogo hapdi. Baji rok bo sokjaknai paijak wngma yang baji soklai tonglaio. Hinkhe eko omo hinkhe birthday girl ni tini birthday cake. Bini mung hinkhe Alexi. Hinkhe bo tini hinkhe 2 years complete wngkha ta, hinkhe tini hinkhe bini birthday 2 years complete ni cake ralainai. Hinkhe tabuk hinkhe to mane aswk busy wngwi thangkha ba nogo birthday rok wngkha hinkhe amtwi haikhe no yang songnani suknani naikolnani hinkhe belai busy wngwi thangbaimani bagwi aswk mane vlog rok kaham khe khlai manliya. Hinkhe tabuk hinkhe chwng o jaga kaisa special kok hinkhe omo se je dino mane o dara ni bwsajwk achaikha mane bini tini ni birthday ni din no dara bai bachwi ni bo anniversary. Hinkhe chwng borokno surprise rwna hinwi mo cake kaisa nama ta. Hinkhe birthday cake cut khai phuru no anniversary ni cake bo cut khai rw sinai dara bai bachwi no ta. Hinkhe norok nai tongdi tabuk. Kiri ching kichi kiri. Birthday girl khuna mungjak tongkha. Bai sok tong baji baji. Ui! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alexi. Happy birthday to you. Happy anniversary, Dara Bachwi. Next year, tei khoroksa. Happy anniversary, my wife Sarita. My Janu. Cake rw ralai baikha, tabuk hwnkhe cake no cut khai baikha, ta rabai gana. Bye. Yang o plate. Thang no, thang tong bai thare. Nong no. Chocolate sana, chocolate sana. Raya kuthi jingya ku. Tabuk hwnkhe to cake rok rabai ako baiwi chwng o jaga cake rok wngkha bakna nai tongo, mai chaya, mane mai chaya swkang, mai chaya swkang je cake ramani hwnkhe tei singra misti amorok charwnani bagwi tabuk swlamwi tongo ta borok tabuk ang mano phaibaikha aswk ang video kaham khe khaimanliya hwnkhe yango wngkha chwngno chwng si nokni borok hwnkhe chwngno ma baklai sinai wngkha sinai hwnkhe ba khailai sinai hwnkhe yang bai songkha jotono busy wngwi tongbaikha kaham khe video bo khaimanliya. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng cake rok baknani bagwi rawi rohor tongo. Hwnkhe eko wngkha tamo sanai cake rok rai tonglaimani ta. Khe nok naithokni vlog no paisok jora ang je phunuk manmani omono kisa kisa khe video khaikha. Tabuk hwnkhe ang kisa ratwtwino baktwtwino chasaina chalai nailaio chwngbo kisa kisa haino. Khe tabuk hwnkhe eko ralai okolai baklainai. Khe naitongdi ta. Bai samdini kalan bai. Bo khe sini rini mang pala. Bo khe tei ek sen ni kok se sao. Borok la abo sai tongo iko. Haya. Ai mano. Bai samdini sao. Hai hini ang. Yabon sata ni bai khabi salaya. Ah, tei ko bi bana haja. Jono truck nan ta sa di. Amno wi ri salai salai chung hai mani no kok sao boro. Yang hai bai kotor, yang hai bai kwchar, yang hai bai kusuk. Oka yong kotor bwsarok ta. Joto relatives mango ta. Ko yang hai kwkwi. Yang hai yong. Yang hai buai rok. Yang hai ma babu. Yang hai kumui tong. Tinta to duita tip tong. Bobor sono tun toinya sa tip tong. Bobo yang tis thang na. Achu chen thang ta. Agartala tip ma. Tabuk hingke mai chana achuk laikha, yang sio sio pura ekdom somoi se manliya kaham khe. Hingke mai chamani amo aswk vlog rok kaham khe khailiya, yango mui si sokoi baya ko, omo kisa chagwi narwkmani aphuru. Hai hin sadi, hai hin sadi. Do. Ta khe to mai rok chai pelaikha, tak thalai sina se. Koi chajagwi ni hari, bo si tei thangkha. Amtwi function rok koi suk suk haino mangso mungso rok mai chakha hwnkhe koi khopsa khopsa charam tongo chaina kha. Hwnkhe tabuk hwnkhe to masong bai mai chai tongkho, masong musong bai baksa thang sina hinwi eko ang saya da dugu mano hinwi klai na twi tani sana. Hari yang hari bwrwi kaham to twi nang ating to. Naithok. Bai ni bwsajwk. Ang gan tamo tonglai khe mwsanani bagwi. Tei wngkha video kok sai khaimanliya. Wngkha ni yong. Yong kotor ni ganani. Tabuk hwnkhe to chwng nongkhorlai sinai, chwng phaiphuru bo over bai ni hai wngkha ba tak thangphuru bo over bai ni thalainai amo se hor wngwi. Pura dam ma rw sukha yang kha nahari ko bini mua bai kas kakliya bamjakmani.